Beautiful. Golden hour. Ini enaknya kita punya hobi mancing. Kita lihat video kita. Ini on strike. Wah, ini yang strike. Oh, jumping. Ya, semua part strike. Oh, itu dia. Itu juga strike. Wah, Langsung strike. dapat 11 strike. Ya, mungkin agak jauh terlihat di kamera. Sedikit crowded karena ini akhir pekan dan banyak juga wisatawan yang datang kemari untuk menikmati sensasi Mahilai. Oh, udah hampir strike. Oh, udah hampir. Kita akan melewati gerombolan mahi-mahi. Udah strike. Jadi teman-teman yang ingin merasakan sensasi serunya berburu mahi-mahi bisa datang ke Pantai Amed. Ajak keluarga juga bisa karena di sepanjang pantai terdapat penginapan yang bagus-bagus dengan harga yang murah. Wah, strike! Oh, don't strike! Jalan dulu, halo. Ya. Rastaman Odon dengan ciri khas rambut gimbalnya. Woi, berputar-putar. Mantap bro, mantap jiwa. Mantap jiwa. Gancu. Oke. Harun. Tugas saya sekarang menggancu. Saya tukang garot saja ini. Tapi kerasa. Mantap. Ya. Jadi demikianlah serunya kita asik ngobrol, bahkan belum sempat untuk nyalakan belum sempat nyalakan rokok, kita sudah diserang sama mahi-mahi. Oke, lanjut lagi. Are you ready?